Alhamdulillah, puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Dengan rahmat dan nikmat Allah, dengan na maunah dan juga maghfirah dari Allah kepada geutanyoe banmandum, akhirnya geutanyoe bisa berkumpul bak acara yang dipenuhi dengan nilai-nilai kebajikan yang dicintai oleh Allah, yang digalak oleh Rasulullah, dan acara yang lagée nyoe adalah impian bagi hamba-hamba Allah yang memang sangat yakin setelah hidup ada kematian, setelah ada kematian pasti akan berhadapan dengan mahkamah Tuhan. Hana mandum ureuëng nyang takalon saát nyoe geugalak lagée acara nyang lagée nyoe ataupun geutem peugét dengan acara nyang modern lagée nyoe. Nyoe kon lôn pujoe, teutapi dalam thon nyoe nyang lôn kalon hana ramé that, cuman padum-padum boh teumpat. Di antara nyang lôn kalon nyan adalah acara ureuëng droe. Artinya, geutanyoe taajari, tadidik, tatanam nilai doktrin yang sifatnya untuk dipaksakan mesti memahami, mempelajari kaedah-kaedah udeb, keselamatan dunia dan akhirat kepada aneuk dan generasi geutanyoe. Terima geunaséh kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, mandum perangkat desa, para dusun, para ketua pemuda serta jajarannya, dan mandum simpatisan, para donatur, segenap masyarakat, inong dan agam, tuha dan muda, ureuëng chik kamoe, saudara kamoe nyang na disinoe, nyang ka neumeuseuleuah, neutem meuhék-hék, neutem peubuet, walaupun dalam keadaan sangat keterbatasan segala hal nyang tanyoe miliki uroe nyoe, tapi sempat geutanyoe pikirkan, ini luar biasa. Dan yang sangat lôn berterima kasih kepada panitia serta siapa pun yang terlibat bak acara nyoe nyang ka neutem korbankan apa saja yang bisa untuk terwujudnya pendidikan secara zahiriah kepada aneuk-aneuk geutanyoe dalam bab agama. Makna jih, di saat lagée nyoe keuadaan nanggroe, di saat lagée nyoe keuadaan masyarakat, di saat na keumudahan, nikmat Allah Taala nyang geubri keu geutanyoe umat meulalui program peumeurintah, meunyoe handak hanjeuet payah tapeugah, pakon ata nyan memang payah beujeuet. Para pimpinan gampông, para aparatur kepemerintahan, segenap masyarakat nyang na dalam gampông. Karena diawali dari gampông, dudoe jeuet keu kecamatan, dari kecamatan jeuet kepada kabupaten ataupun kota media, dari semuanya tambah besar, jadilah satu provinsi. Meunyoe dari desa hana tawaran kebajikan, adak u pusat keudeh hana cit. Karena rakyat geumeu'en lam gampông, kon lam kota. Ureuëng nyang ka geujak duek lam kota, dasar gobnyan masyarakat biasa, karena bosan dengan keadaan yang ada. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh, wahai masyarakat Islam, khususnya nyang na di Aceh, neutulông manfaatkan péng gampông keu acara lagée nyoe. Nyoe nyang bimtek biet-biet. Tabeudôh tanyoe keuchik Teungku Imum tuha peuet tuha lapan seupakat untuk tajak bimtek u luwa daerah, putra na faedah keu masyarakat nyang na inoe gampông, nyang deuh gohlom. Tajak bimtek u luwa ngon seumangat untuk perubahan kebaikan nyang na dalam desa. Tapi keunyataan, watée trok u gampông Teungku han cocok. Neubeudôh ureuëng tanyoe inoe i Aceh geujak bimtek u Bandung, nanggroe mantong Teungku ka han saban. I Bandung leupie, i Aceh seuuem luwa dalam. Phon seuuem nanggroe, nyang keudua seuuem utak. Meunyoe memang taneuk jak, jak takée ngon nyan hi bacut. Paleng kureueng sama-sama leupie. Tapi nyang peureulée tabimtek, nyoe lagée nyoe Teungku bimtek. Sabab nanggroe geutanyoe nyoe nanggroe meusyariat. Leubeh-leubeh label Aceh adalah syariat. Seulamat datang meutuléh bak peubatasan Aceh deungon kon Aceh, seulamat datang di kota syariat Islam. Seulamat datang di nanggroe Darussalam, nanggroe syariat Islam. Nyan nyang meutuléh. I gob peunasaran deungon apa nyang ka lheueh geutanyoe tuléh. Meunyoe memang ka tatuléh, tatanggong jaweueb. Untuk nyang peureulée tabimtek keu gampông nyan memang ka jeulaih pakriban, nyang peureulée tabimbing teunaga keureuja kon keureuja keu donya tok, meunyoe reuloh agama, rugoe takeureuja dalam donya. Nyoe Teungku, bimtek lagée neuyue dalam agama. Artinya, kita mencetak kader-kader baru supaya mereka bisa tahu cara kerja dan dengan pekerjaan itu selamatlah dia dunia dan akhirat. Terima kasih kepada gampông nyoe nyang ka neupeugét bimtek keu ureuëng calon-calon pimpinan pada masa yang akan datang. Andai kata le abéh péng bacut keu lagée nyoe acara, bék neupeugét sithon sigoe, kareuna aneuëk miet batat kon sithon sigoe. Tieb uroe aneuëk miet batat, tieb uroe aneuëk miet beurmasalah. Di setiap saat, setiap detik, aneuëk-aneuëk geutanyoe ipeugét masalah nyang jeuet keu susah ulée geutanyoe. Adak meusiteungoh tapeuabéh péng gampông hana peue-peue, Teungku. Daripada tapeuabéh péng gampông tapeugét gampông, ureuëng reuloh. Ata nyang tanyoe peugét nyan hana manfaat meunurot awaknyan, ireuloh lom. Seumoga nyang neupeugét lé ureuëng droeneuh meunjadi cuntoh. Meunyoe sigoe han jeuet keu cuntoh. Neuci keu peugét sibuleuen sigoe, percuma lah habéh péng bacut. Kan hana habéh péng meulimong juta. Hana habéh, Teungku. Piala nyang kuduek lôn, 73 ribée saboh. Idroen 17 boh neubagi, kée baroesa 700 boh. Hana sipapa teuh. Dan nyan untuk motivasi keu aneuëk miet. Dan sebagai punani keuyakinan bagi geutanyoe ureuëng syik. Tanyoe padum malam nyang ka u likot ka lheueh takalon aneuëk-aneuëk geutanyoe. Nyang ijeuet ék ateueh panggong, ramé. Nyang hana ék, leubeh ramé. Nyang meurumpok juara, leubeh dit dibandingkan awak ikot acara. Sabab tanyoe kungieng, le awak cok piala hiburan. Ngon awak cok piala. Ka jeuet, meunyo tayue ék yah hai, meulimong minét hai deuh. Nyan yah-yah awak cok piala nyan. Aneuëk geuh nyan cok piala meunan nyoe. Abu wih, miek tajok han geujeuet mat. Kawa teuma yah jih, lakoe droeneuh. Tanyoe uroe nyoe payah cetak generasi baru. Ha, alhamdulillah bak maulid geutanyoe kali nyoe, lé geutanyoe ka taci cuba. Ha, meunyo teukeudi ka seuring acara lagée geutanyoe inoe, bék ireumpok tuwoe. Bék ireumpok tuwoe aneuëk miet, ijak beuet jeuet beurangkapat, peugét perlombaan inoe gampông ju. Padum boh na balai pengajian lam gampông? Saboh, dua boh, lhée boh, peuet boh. Adak jeuet saboh lorong, saboh beuna balai pengajian. Perlombaan tetap inoe meulasah. Sambil tapeurkeunalkan bak aneuk geutanyoe, nyak, nyang kah meurunoe uroe nyoe, nyoe singoh keunoe kapeugét. Nyoe keuneubah pusaka agama. Tiga treuk lôn ucapkan terima kasih kepada mandum masyarakat nyang ka neupeugét acara nyoe. Meuseu jipeugét, baroesa jadeh kuék lôn keu gubernur, tiep malam kupeugét nyoe acara. Ubé na péng nanggroe keunoe bak acara nyoe kupeuhabéh, keunoe nyang tho peudaleh. Nyan, ma beukah na jadi aneuk ék, ya? Na buet ku. Ha, ukeue nyoe insya Allah, nyoe teungoh masa kampanye. Lôn mangkon ku kampanye keu gob, keu droe ku. Ha, 2029, insya Allah, ku ék lôn. Dah hana kuharap suara bak droeneuh, han kupatéh neubi. Droeneuh boh seureutôh. Murah that kayue ureueng Aceh, 150, 25. Ha, 500 ribèe, saboh rumoh. Saboh rumoh, lagèe ureueng bloe boh ramé saboh karang nyoe. Ha, ibi péng 500 ribèe, han neupreh saboh. Neuteubiet u meulasah, yo neupeuhabéh keureutah. Óh lheueh neupeugah treuk peumimpin hana bèrèh. Seumoga keu depan beugeupeulahé lé Allah peumimpin di nanggroe Aceh, baik tingkat kabupaten ataupun provinsi, yang benar-benar memperjuangkan syariat Islam dari bawah. Peurunoe syariat kon keu ureueng tuha, keu ureueng tuha ureueng peubuet. Nyang geukheun peurunoe syariat, ureueng tuha geupeubuet, aneuk geutapeurunoe. Nyoe insya Allah taulang lom deuh kiban hi nanggroe Aceh keu depan. Leubeh-leubeh ureueng droeneuh ureueng duek i Pasè. Ureueng peuturi Islam phon. Deungon pangkat Islam Asia Tenggara. Ubena masyarakat Asia, mereka menerima syahadah ketauhidan melalui daripada perjuangan indatu-indatu geutanyoe, ureueng Aceh, wabil khusus dalam sejarah di Pasè keuh mulai phon. Nyang keujeuet, uroe nyoe i Pasè ka mulai gadôh, sabab ka ata awai that. Keunoe neungieng jipo dong kupeugah keu droeneuh. Ha? Lahé Nabi Muhammad i Meukah. Islam phon nyang geupeujuang lé Nabi Muhammad i Meukah. Awak Meukah lawét nyoe pakriban? Nyang ka lagèe droe. Lagèe ureueng droeneuh inoe daerah Geudong na. Awak Geudong, Peutimang Embong ngon tamong Islam nè. Iji ka laju beuet. Nyoe tho nyang beungèh-beungèh keudéh hai kok peureumeun. Tho nyang sakét até, sakét keudéh. Ha. Artinya, meunyoe geutanyoe nyoe taakui, hai ureueng meusaboh nyan teungku ijak keunoe bak droeneuh. Ibeudôh ijak keunoe u Pasè, ijak bak kuburan Malikus Saleh untuk ijak kalon. Hana ireumpok kalon ureueng udép, hana ireumpok kalon ureueng biet-biet, ijak kalon seujarah, ijak kalon batèe nisan. Ureueng geuklik geuroe ié mata watèe geukalon kuburan. Artinya, begitu banyak terima kasih yang ingin mereka ucapkan karena perjuangan leluhur ureueng yang setia dengan agama, akhirnya bermanfaatlah Islam untuk semuanya. Maka, lôn ulang lom tiga treuk, hana habéh-habéh kulakèe terima kasih keu droeneuh. Nyoe acara lagèe nyoe mak, adak han galak beugalak. Daripada tajak keunoe tajak keudéh, untuk tajak kalon perkembangan, untuk tajak kalon kehidupan, lé awak di luwa Islam, ipeugöt cara uroe malam kiban cara Islam beugadôh, lé geutanyoe ureueng Islam hana tapeugöt kiban cara apapun akan geutanyoe persiapkan untuk tapeuseulamat Islam droe teuh ilèe. Ka han ék tapeu-Islam gob, tapeuseulamat Islam droe teuh. Watèe Islam droe dan keuluwarga aman, ureueng laén meunarék keu droe, mereka akan menawarkan diri menjadi orang muslim. Ya. Alhamdulillah, tanyoe na lôn deungoe neupeugah lé tim media Berarti na geubri keuseumpatan keupada geutanyoe masyarakat muslimin wal muslimat, na watée teumanyong siat. Teutapi meulalui WA, putra nyang neutanyong, meunyoe jeuet lôn jaweueb, lôn jaweueb, meunyoe teukeudi han jeuet lôn jaweueb, maka akan lôn lakée meu'ah, insya Allah akan neujaweueb lé gurée-gurée geutanyoe, wabil khusus na gurée ulôn tuan di sinoe, ha, inoe di gampông droeneuh, ha, Teungku Ab, Teungku Abdullah, dan ilôn meuseu teukeudi ngon inoe di gampông nyoe, nyoe ilôn gampông yah, seucara dayah lôn nyoe gampông ureuëng syik. Ha, kareuna lôn beuet bak Teungku Ibrahim. Teumpat beuet bak beuliau leubeh kureueng na dua lhée thon. Ha, gurée nyang teurakhir malam di Mudi, lôn abang nyang teumeubeuet kamoe, glah kamoe adalah abang daripada gurée geutanyoe Teungku Abdullah. Teurimong geunaséh, ha, nyang ka geujak peungon lôn malam nyoe, nyang galak ku, gobnyan bék na inoe. Nyang galak lôn, mungken hana kungieng-ngieng keunan bak ku. Ha? Ha, beukon hana mangat. Hana mangat tapeugah haba ikeue yah teuh. Hana meurasa kadang-kadang ku bingkeng ku ndreuk, hana mangat ngon gobnyan. Sabab nyan ata hana geupeurunoe lé gobnyan, nyan ilôn bingkeng droe. Ha, dan juga terima kasih kepada siapa pun, ha, kepada Teungku Ab, kepada Teungku Zulkifli, ha, Teungku Dun nyan peureulée kupeuturi bak ureuëng droen nyan senior lôn. Ha, watée Mudi gobnyan senior lôn, mai gobnyan awai tamat kitab. Ha? Ha, awai tamat kitab. Gobnyan ureuëng jaroe hidayah. Ha, dua go saho geubuka kitab, nyan gobnyan ka tamat. Ha, bagah ék lah. Ha, tetapi beliau itu berjasa dalam udeb lôn. Ha, pakon berjasa? Karena lôn ngon beliau watée hidayah magun toe-toe tôm, até hana eungkot ilôn bagai nyang kulakée. Ha, nunggun bikuah biasa nyan hidayah. Ha, dan kepada mandum para alumni, para gurée-gurée ulôn tuan, daripada lembaga pesantren mana saja, baik daripada Al-Aziziyah, Al-Munawwarah, Madinatud Diniyah, Al-Huda, dan lain sebagainya nyang ka berhadir nibak malam nyoe, andai kata na silap kata ataupun salah penyampaian daripada ulôn tuan bak lôn sampaikan kepada gurée-gurée bandum dari lembaga dayah manapun nyang geutanyoe pernah neumondok, neutulông peubeutôi haba lôn supaya bék geuamalkan lé mak tanyoe, ayah tanyoe, ureuëng syik tanyoe nyang keuliru karena penyampaian lôn nyang salah. Semoga dapat dimengerti dan dipahami. Yang kedua, sebagaimana nyang ka droeneuh maklumi, ka 8 thon leubeh bacut 9 thon gohlom trok, lôn neutugaskan oleh Allahyarham Ayah di Jeunieb untuk geuyue pakat masyarakat Aceh bék lé preh daheueh. Nyan bahasa ayah. Bahasa ayah sôb jameun, ha, watée ban-ban neuhôi lôn, lôn woe Jeunieb 2015. 2017, ka neuhôi lé ayah, ha, lôn woe gampông 2012, lheueh meunikah, woe Jeunieb kon woe rumoh, woe bak dayah Babussalam, watée nyan gohlom neutugaskan lé ayah, kareuna lôn mantong di dayah Babussalam, bak dayah ayah, jak-jak woe Jeunieb Samalanga, Jeunieb Samalanga. 2018, baru neujok peurintah bak lôn untuk neuyue peulaku ata nyang lôn peulaku lawét nyoe. Teuh nyang lôn peulaku lawét nyoe antara laén. Nyak, hai, halo. Hai, hai. Bék inong wét-wét. Keudeh, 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 keudeh. Kayak peukaru ma ka hana adab. Ka. Ha, neupeugah lé ayah bak lôn, ka treun siat lam gampông, ka wét-wét siat di Aceh, ataupun kajak seutôt pat geuduek ureuëng Aceh, kajak peugah haba beuh. Ka peuék saleuem lôn. Watée ka lôn jak, antée neupeugah lé ayah. Putra lôn peugah ayah watée ka meureumpok. Peugah siat bak ureuëng Aceh, inong agam, ureuëng Aceh bék lé geupreh dahe. Bék lé keu jeuet, bék lé jeuet keu dahe. Ka seb tameuraheueng beureukat. Rhot marwah teuh, rhot martabat teuh. Hana iboh yum teuh lé gob. Nek geutanyoe kon ureuëng preh bantuan bak gob, tapi nek geutanyoe ureuëng jok bantuan keu gob. Man putra lôn peugah, ayah, hai peugah kan ka ngieng lam gampông. Meunyoe taharab bandum bak peumeurintah, han seb peumeurintah. Bék neujak deungoe lé droeneuh péng di Aceh 11 triliun kali nyoe. Jai teungku péng 11 triliun nyan. Meunyoe taatô ateueh jalan aspal, mirah jalan. Tatôb jalan ngon péng, meunyoe dubnan ukuran péng, mirah jalan. Tapi, bék salah neupahami. 8 triliun nyan keu gaji aparatur peumeurintah dari propinsi sampai trok bak duson. Nyan bak péng 11 triliun nyan. Jai that teungku abéh. Gaji wala keu gaji duek. Man padum tinggai, kan 3 triliun tinggai. Neupeugah keu han lheueh-lheueh, memang han lheueh. Le that mantong di Aceh kasus nyang gohlom tertangani dalam kehidupan nyang layak. Maka bék neupreh bak gob bandum. Ayah neupeugah bak lôn, na weueh keu ka ngieng aneuk yatim lam gampông, iéh hana rumoh, iéh lam rumoh tirek, na weueh até keu. Andai kata ka kalon ureuëng gasien bintéh geupakék bleuet, ubong rumoh gobnyan plastik, teungoh malam bulut aneuk geuh. Ka ci bayang ho geupeuplueng aneuk. Gobnyan geupeuplueng aneuk teungoh malam untuk geujak peurului. Meunoe ka balek geupeugah lé ayah, teukeudi nyan rumoh kah, kon rumoh gob. Ék weueh keuh? Hana lôn teuôt. Sabab hana lôn teupeue lom putra lôn lam geuneuk yue bak lôn. Ka keuh lôn deungoe mantong. Neupeugah lé ayah cukup treb ka kajak-jak, kuteupeue lôn kah jak-jak uroe-uroe malam nyan. Putra na perubahan. Lheueh ka pidato lé droe, ka peugah haba droe keuh. Nyan inoe gampông nyoe teungku nyoe nyang keu lhèe goe kupeugah haba. Dari mudi kon jameun ka lôn jak-jak keunoe. Watèe thon nyang ka u likot na neutelepon lôn. Ha, lé Bang Ab lôn hôi, teuma hana watèe. Thon nyang ka u likot lom na geutanyong, hana watèe. Kareuna baroesa geutanyong nyoe kon na kuli ata gob. Bèk malèe lôn. Sang-sang jual mahal lôn. Sigoe-goe neuyue jak, treb-treb sigoe neuyue jak. Ha, memang hana bungèe-bungèe nyoe. Hai mi hana kiban tapeugah teuma, baroesa rhot keumalèe lôn. Nyoe adak jeuet kali nyoe beuna. Mi hana keucewa that masyarakat lôn geupeugah. Keucewa that ureueng gampông lôn. Keucewa that aneuk-aneuk muda nyang na di gampông lôn. Lôn peugah bak Teungku Asabi, nyang bèk kapeugah hana cara kapike. Beuna. Dudoe lé kiban musyawarah si Asabi. Lôn jaweueb, "Alhamdulillah nyoe bang ka na." Lôn hana lôn teupeue acara jih lagèe nyoe. Lôn pike acara biasa-biasa, ka tameuduek-duek lam meulasah. Nyoe meuhi seumangat lôn bacut kareuna lôn kalon acara nyoe. Nyoe salah saboh program nyang memang program nyan ata nyang neugalak lé almarhum neupeugah bak lôn, neuyue sampaikan. Kareuna heuet droe gayah baroesa raya that, tapi hana geupeutrok lé Allah. Nyoe lôn peugah bak ureueng rot nyan, "Hai, oi, peue kapeugah kah? Peue kapeugah? Nyan meuka mayak lom kuikat bak pageue nyan." Meukilah keuntreuk nyan meudaleh lôn. Hai, duek peugah. Hana ka turi kah lôn awak jih nyan? Ka. Nyoe lôn peugah ngat gadôh timbul tanda tanya droeneuh. Singkat sagai lôn peugah, ayah teuka hana lé, hana teumpat teumanyong lé. Baroesa kok jai ureuëng tanyong bak lôn. Hana habéh lôn rumpok jaweueb sabab ureuëng tanyong ngon HP tu. Watée ban-ban almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu, beurita gobnyan geucalon droe keu waki di ateueh peurintah Abu Mudi, waki gubunur, ureuëng geutanyong bak lôn, "Putra ka di ayah?" Kon geuseumeubeuet-seumeubeuet keudroe geuh. Nyan lagée nyang ka geupeubuet uroe nyoe na meudeh ka aman, keupeue geujak tamong keunan dalam politik nyan. Sigohlom geutanyong lé ureuëng awai kuat tanyong ilôn. Kareuna na telepon, kajak keunoe that, kawoe dayah that. Keubeutulan na lôn jinoe, lôn beudôh lôn woe, lôn tanyong bak ayah, kiban, eh? Neupeugah teuh beurita, nyoe peurintah Abu di Mudi ka geuyue, ka geuyue jak. Man paki, wajéb jak. Boh ka jih ayah, nyoe meuseu keudi ayah jak, putra program, eh? Nyoe ureuëng gampông teuh tanyong bak lôn. Putra lôn jaweueb, bék salah lôn jaweueb. Meunyoe geupeuizin lé Allah Taala, ayah trok bak teumpat nyan geuintat lé ureuëng Aceh ramé-ramé. Ayah trok bak teumpat nyan. Putra nyang akan ayah peubuet keu Aceh. Meuling-ling mata geuh. Lôn geupeulahé lé ureuëng syik lôn, geupeusadua lôn deungon agama Allah. Desya teuh, meunyoe andai kata tanyoe hana tapeubuet sunnatullah, amar ma'ruf nahi mungkar. Man pat tamulai phon, ayah? Lôn nyang ka lheueh lôn peugét janji kareuna geubri jadeh lôn éh. Lôn lakée Dinas Pendidikan Aceh nyan lôn mat. Program ayah nyang teuka Dinas Pendidikan nyan beuh, aneuëk Aceh dari SD sampai SMP dan SMA, lam 3 minggu paleng kureueng wajéb diék beuet i rumoh sikula droe maséng-maséng, siuroe sijeuem. Beureuti, lôn akan lôn lakée 3 uroe untuk peurunoe ileumé fardhu ain keu aneuëk Aceh, dari SD sampai SMA. Uroe Senin beuet tauhid, uroe Lasa beuet tasawuf, uroe Rabu beuet kitab fiqah. Siuroe sijeuem. Nyang geutanyong lé ureuëng Aceh, soe seumeubeuet ayah, kiban lôn jaweueb. Andai kata neupeuizin lé Allah, keureuja lôn 100 uroe peurtama, lôn akan lôn tamong mandum dayah nyang na di Aceh. Lôn jak tanyong bak dayah nyan, padum droe na gurée nyang ka jeuet geuseumeubeuet ileumé fardhu ain nyang geupeuizin lé pimpinan, lôn lakée keu lôn. Beureuti mandum ureuëng dayah wajéb treun tieb uroe jak seumeubeuet rata rumoh sikula, rata lokal. Kalau seandainya na teunaga honor, teunaga honor maksud jih guru-guru honor, inong dan agam nyang telah mampu ataupun geutem meurunoe balek untuk seumeubeuet ileumé fardhu ain, tapeurunoe geuh, tamanfaatkan teunaga nyang kana, nyan lôn akan lôn peujak. Meunyoe nyan ka ijak, Aceh nyoe insya Allah Taala akan jroh. Insya Allah jroh, neupeugah lé ayah. Neupeugah lé ayah boh kiban han gét. SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon. Aneuëk Aceh wajéb beulajar agama, ilmu fardhu ain seulama 12 tahun. 12 thon tapeurunoe seumayang, 12 thon tapeuturi Allah, 12 thon tapeuturi akhlakul karimah nyang geuwasiet lé Rasulullah. Meunurot mampu tanyoe peubuet, beulaku tanyoe ureuëng leumoh. Ék na di Aceh, 12 thon tapeubuet ureuëng han item seumayang. Meunyoe ureuëng Aceh ka geuseumayang, dumpeue jeuet peugah bak Allah, tanyoe han jeuet lé keu rakyat bansa murahan nyang hana iboh yum teuligom. Lôn laén hana program geupeugah lé ayah. Program lôn, meunyoe hana soe treun untuk jak seumeubeuet bak rumoh sikula nyan, kutreun droe ku untuk kujak peubeuet UBBI. Nyan kon geugeureutak teungku, nyan kon kampanye. Hana geureumpok kampanye lam mata nyan, kareuna bagaih neucok pulang lé Allah Taala. Awai neucok pulang, gohlom trok bak watée kampanye. Teutapi uroe nyoe lôn sambong. Bék na salah peumahaman bak bansa Aceh, bansa meutuwah, bansa mulia, bék neupeugah ata hana muphom teuntang almarhum ayah dan gurée-gurée nyang tanyoe nyang laén. Meunyoe droeneuh hana neutuoh muphom, hana neuteupat teumanyong, nomor HP lôn na, neutanyong bak lôn mantong, kareuna lôn ureuëng jak-jak dan cabak babah ku untuk kuteumanyong bak ureuëng nyan. Nyan program na ayah nyang utama. Program nyang keudua, meunyoe geutem ureuëng Aceh, tapakat beudôh untuk geupeubuet sabe keudroe-droe geuh ilée. Nyoe keuh BMU nyoe. Nyoe BMU nyang geupeugah bunoe. Di Geudong na rumoh tapeugét. Bak binéh jih saboh nyang teuingat lôn, tapi Geudong ka na padum boh, di Pasè nyoe ka na padum boh. Rumoh seudeukah ma. Nyoe malam nyoe lôn kuho céléng bak droeneuh. Neupeugah lé ayah ka treun siat lam nanggroe Aceh, malam ka lakée péng bak ureuëng Aceh, kon keu kah, kon keu lôn, kon keu aneuëk dayah droe, kon keu aneuëk dayah lôn, keu aneuëk Rasulullah, keu saudara Rasulullah nyang udeb mantong dalam menderita. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tanyoe ureuëng meuiman, ureuëng Islam nyang han tatem bantu saudara teuh. Tanyoe pengkhianat dengan ikrar dengan Allah, pengkhianat tanyoe dengan baiat. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Ubena ureuëng Islam nyang na lam donya nyoe, syedara geutanyoe. Meunyoe memang syedara tanyoe, pakon tanyoe tanonton gob menderita? Makanya lôn jak hue céléng, lôn jak lakée péng ureuëng bacut-bacut sapat. Ka 8 thon lôn hue céléng jumpo, ayah pih hue céléng, ureuëng-ureuëng laén nyang ka geuteupeue ka geukirém péng bacut-bacut sapo, talakée trok u luwa nanggroe ubé-bé geutem jok, ureuëng nyang ka deuh geungieng ka yakin geuh, kareuna tapeubuet ikeue mata, kon keu syedara lôn, keu syedara ramé-ramé, tanyoe ureuëng beriman, barô na rumoh hai mak meutuwah 120 boh. 8 thon lôn hue céléng, lôn peusapat péng bak bansa Aceh, barô na rumoh, beuôk rumoh. Walaupun beuôk, tapi manfaat keu ureuëng nyang hana rumoh. Tanoh-tanoh kadang payah tabloe, barô na rumoh 120 boh. Barô na rumoh 120. Nyang seubahagian aneuëk miet nyang ka meurumpok rumoh nyan, jih ladum na bak dayah lôn. Lôn jok rumoh keu adoe jih ngon keu ma, ngon program BMU, jih nyang ka tamat SD, nyang agam lôn cok lôn puwoe u dayah. Sabab tapeugét rumoh kadang mudah, tapeugét rumoh kadang ék. Nyang phét that-that tapeugét asoe rumoh nyang na di dalam até. Na rumoh keu lahé, hana gét rumoh até, nyan rumoh nyan teungku teutap hana manfaat. Artinya, nyang neujok lé Allah nikmat bukan malah dijadikan modal ibadah, nauzubillah, akan jadi modal untuk berbuat maksiat kepada Allah. Rumoh na ibadatan. Ayah hana lé teungku, tapi politik ayah mantong udeb. Lôn mantong lôn hue-hue céléng nyoe. Kareuna watée geupeubaiat lôn, neupeugah lé ayah bak lôn, lôn hana kupiôh bak buet nyoe keucuali maté ku. Ikah kiban geutanyoe, lôn tikui, ayah meudoa beu lôn peubuet. Hana geureumpok kalon lom lé ayah. Nyoe nyang rumoh nyang ka tapeugét, nyang watée hana lé ayah lhée boh. Lôn hôi ureuëng BMU malam jih lheueh meuninggai ayah lôn hôi u Jeunieb. Kamoe meulanjutkan ngon hana ayah na meutamah rumoh lhée boh. Tapi 117 boh nyan ateueh peurintah droe geuh, jak hue céléng, jak lakée péng bak bansa Aceh. Malam nyoe kulakée bak ureuëng droeneuh. Padub kamoe jok Abiya, teuseurah bak droeneuh. Padub neuboh yum ie mata Nabi Muhammad. Padub neuboh yum darah nek geutanyoe nyang geupeudong Islam. Nyang keudub nan neujok. Meunyoe hana yum bak droeneuh bék neujok. Meunyoe ya neuh péng nyan kucok keu lôn bék neubi. Neupeusapat aju mantong keu droeneuh, neucok péng nyan neukeubah bak BMU daerah. Pak Keuchik geutanyoe nyan anggota BMU. Bahkan beliau anggota inti nyang na di Pasè. Soe tunyok gobnyan? Mantong na droe almarhum ayah nyang tunyok beliau. Gaji meusiribée tan, nyang na péng droe abéh. Lagée nyoe teungku nyang geukheun peugét syariat dari bawah. Maka kepada panitia, mandum syedara-syedara lôn nyang na inoe gampông nyoe malam nyoe, lôn meugadée syedara meutuwah bak droeneuh. Tanyoe mandum sayang teuh keu ayah, walaupun até phon-phon gohlom tateupeue, tapi lheueh meuninggai ayah, ureuëng Aceh teukeujot. Hana neuéh ayah uroe malam, u gampông droeneuh ka lheueh geujak keunoe. Na padum-padum goe ayah neuseumeubeuet inoe bak Masjid Pasè. Ayah hana geuéh uroe malam, lôn saksi. Dan na saksi droe geuh ayah malam nyoe. Ci tanyong na supir, supir ayah nyang geujak-jak uroe-uroe malam, supir ayah. Ha, lôn peugah ilôn, bèk neuduek inan rumoh boyak tamè-mè. Ci neutanyong bak gobnyan, siuroe simalam ayah padum minét na geuéh. Padum minét na geutreun yum atô laén lam moto. Jak sabé-sabé, ho geujak? Geujak pugoe ureueng Aceh bèk lé neuéh. Geujak pugoe aneuk muda Aceh bèk lé éh. Meunyoe teukeudi hai cara meutuwah, tapeubiyeu meunoe-meunoe laju-laju, nanggroe geutanyoe Teungku, donya akhirat han beureukat lé. Pane beureukat teuma, taduek lam donya ibadat tan, aneuk teuh hana tapeurunoe ibadat. Nyan ayah neuwét-wét neujak seumeubeuet TKD. TKD nyan putra, TKD adalah geuneuk cetak balek deungon program HUDA. Ayah selaku ketua HUDA, geuneuk cetak program, geuneuk cetak balek generasi nyang cinta kepada agama. Geulakèe saboh gampông 10 droe aneuk muda nyang hana lé jak u dayah, nyang jih uroe nyoe ka iduek i gampông. Barokon kadang na i dayah, pakon hana jadèh jak beuet lé? Ayah ka meuninggai hana soe kirém péng, mak ka meuninggai, adék hana soe jaga i rumoh. Nyan Teungku kasus ureueng geupré beuet hana jadèh geujak beuet. Meusoe-soe Teungku ék peutheun i dayah, meunyoe yah teuh ka hana lé. Meusoe-soe ureueng ék geuduek i dayah, meunyoe mak ngon yah hana mampu geubi péng. Glah limong aneuk miet iwoe u gampông. Meunyoe hana soe bloe kitab, kitab glah limong minimal beuna péng sijuta siteungoh, barô até ék beuet aneuk miet i dayah, beuna péng sijuta siteungoh keu bloe kitab bandum. Aneuk yatim jak peugah bak mak, "I mak, neubi péng lôn sijuta siteungoh, lôn neuk bloe kitab, kamoe beuet kitab barô." Meu'ah geuklik mai. Hai aneuk meutuwah, meunyoe sijuta siteungoh ka lakèe péng neuk ka, peue nyang na tapeubloe nyoe hana péng. Adoe keuh ka dua goe minggu iklik, ilakèe Quran rayeuk bak lôn. Adoe keuh ibeuet Quran rayeuk. Bèk ilèe keuneuk bloe Quran rayeuk nyang raya, meu-Quran ubit hai aneuk meutuwah hana ngon kubloe. Meunyoe na Quran tuha kah idéh dayah, ka puwoe ka adoe ka saboh. Teuma ka han item beuet aneuk miet meunyoe Quran tuha na mantong aneuk miet. Mangkiban cara ilôn mak, ka saba ilèe aneuk meutuwah. Nyan cupo kon kukarang haba, kon kupeuna haba. Lôn ureueng teurimong haba nyoe lam gampông. Sabab meugah. Na meugah ladôm ureueng geuteupeue. Watèe acara tuka kitab barô beuet lam dayah-dayah, ilôn na lôn bagi kitab keu aneuk yatim Rohul Mudi. Geutanyong lé mak aneuk yatim, ureueng gasien nyang na meurumpok-rumpok ngon lôn bak lôn jak-jak, "Abiya, na leubeh kitab saboh. Kitab glah lhèe, aneuk lôn i dayah ka glah lhèe ibeuet. Hana péng Abiya ngon lôn bloe kitab. Pat meurumpok ngon droeneuh Abiya?" I Pidie, pat meurumpok ngon droeneuh Abiya, i Meulaboh. Man jiôh that goe geulakèe kitab. Ma hana ureueng lé pat laén. Ceurita jih uroe nyoe ureueng na. Watèe geupeugah, geukira lé ureueng nyoe hana peunteng. Pakon? Hana muphom. Meunyoe hana kitab aneuk gobnyan diwoe u gampông, lôn mak muphom ngon keuadaan bansa Aceh uroe nyoe. Hai tiep malam kuwét-wét. Uroe malam lôn meugisa-gisa lam nanggroe Aceh. Abéh piasan kukalon dalam gampông. Hana mungken lôn hana kuteupeue keucuali lôn ka buta. Makanya nyang lôn peugah, andai kat lôn peugah peue, program nyang bunoe tapeugöt, lagèe ureueng droeneuh peugöt. Nyoe kadang meunyoe tapeugöt bacut-bacut, bacut-bacut, aneuk miet galak jak beuet. Na aneuk yatim jih ka ibeuet, hana péng bagi. Ék beuhe aparatur gampông, geutuléh péng gampông, biaya siswa keu aneuk yatim, aneuk ureueng gasien nyang ka jak beuet u dayah. Rutin tajok tiep buleuen, meunyoe han sép péng desa, nyoe malam nyoe lôn lakèe péng bak droeneuh ubé-bé neutem jok, sebagai contoh dakwah sosial nyang neupeurunoe lé Ayah Thom. Meunyoe nyoe berjalan di Aceh, seluruh Aceh, meusidroe ureueng Aceh pih, meusaboh aneuk yatim, aneuk ureueng gasien, hana lé nyang putôh beuet, hana lé nyang putôh sikula. Peue sabab? Kareuna masyarakat ka geubeudôh, geupeuseulamat generasi nyang neusayang lé Allah, nyang neubela lé Rasulullah. Teumasok udeb tanyoe uroe nyoe hana beureukat. Aneuk tanyoe kadang han ék idong i dayah. Phon jeumot ijak beuet, na ma na ayah, aneuk tanyoe ka taintat u dayah. Tiba-tiba aneuk droeneuh iwoe u gampông, han item jak beuet lé, péng leubeh neujok, tapi jih han item duek lé. Na neutukon pakon? Kupeugah malam nyoe jawaban. Antara laén aneuk droeneuh han item duek lé, mungken na aneuk yatim nyang weueh hase jak u dayah, Allah Taala geubalah keu aneuk droeneuh kareuna hana peubeuet aneuk yatim jih. Ngat meusigoe, man geubalah lé Allah. Allah Taala hana geuyue peuseulamat pribadi. Nyang geuyue peuseulamat lé Allah, mandum ureuëng Islam beuseulamat. Tameuripée-ripée lah. Padum droe aneuëk lam gampông nyang item jak u dayah? Padum droe aneuëk miet nyang wét-wét hana soe nyang intat u dayah? Hai jih beulaku i gampông lagée droe laju. Iwoe aneuëk droe ni dayah, meureumpok ngon awak hana jak u dayah. Lheueh puasa aneuëk droe han item balek lé. Pakon? Ka lalée ngon-ngon i gampông. Ngon nyoe pakon hana jak beuet? Ma itan, yah ihan. Teukeudi na ma na ayah, hana péng, hana ngon geujak jok beuet. Geuprogram lé ayah, mulai 2025. Geutanyong bak lôn, padum droe na ka teumé ureuëng Aceh ka nyang geutem bantu syara geuh i Aceh? Padum droe na ka teumpok ureuëng Islam untuk geubantu umat Nabi Muhammad i Aceh? Lôn peugah ayah ka na bacut. Ka peusapat beubagah meuhan sibumu teuh. Meunyoe ureuëng Aceh geutem meuseudeukah 10 ribée sapo, sibuleuen sigoe geumeuseudeukah 10 ribée. 10 ribée sapo mantong meuseudeukah. Kon le ngku. Ureuëng Aceh geupeugah lé ayah, di Aceh 4 juta seukian, i luwa nanggroe na meu-2 juta keu ureuëng bacut. 6 juta droe ureuëng Aceh. 10 ribée sapo tameuseudeukah, sibuleuen na péng 60 miliar. 60 miliar nyan jai péng jipo. 6 miliar meurumpok péng, meusidroe ureuëng gohlom gasien, cuman 10 ribée tanyoe meuseudeukah. Lheueh dayah Teungku saboh. Ubena aneuëk yatim nyang na dalam daerah nyan ngon ureuëng gasien, cacok bandum, tapuwoe bak dayah 60 miliar nyoe. Man trok keunan Nabiya ka takubah pane péng tapeubeuet, pane péng tabloe breueh, tabloe eungkôt, tabloe nyoe, tabloe jéh. Meunyoe takira-kira hana péng, tapeusapat 5 ribée sapo treuk. Insya Allah Taala, meunyoe ureuëng ka malém ka ituri Allah, barô Teungku tareumpok lagée Allah Taala peugah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Andai kata ubena manusia nyang tinggai dalam dunia nyoe item meuiman neupeugah lé Allah, item takwa keu Lôn, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Han geupeususah geutanyoe lé Allah. Rahmat i langét ngon i bumoe cit geuneuk jok keu geutanyoe. Man hana geujok goe lé Allah, Allah neujaweueb, "Kon hana kujok," neupeugah lé Allah. "Walakin kadzabu bi ayatina." Kamu telah melanggar perintah-Ku. "Walakin kadzabu bi ayatina." Kamu telah mendustakan agama-Ku, neupeugah lé Allah. Peue tadusta agama Allah? Peugah droe Islam seumayang tan. Tapeugah droe ureuëng meuiman, tapeubuet peurintah Tuhan hana. Ureuëng inong lagée nyan, ureuëng agam lagée nyan. Nyang paleng raya beureumasalah kon lam gampông Teungku masalah. Dasar masalah kon lam gampông. Dasar masalah kon lam kota. Gampông ngon kota hana salah hai. Peue salah hai gampông? Kota pih hana salah hai. Peue salah hai di tanoh iduek keudroe na? Bangunan keudroe. Nyang salah adalah dalam rumoh ureuëng nyang duek dalam gampông, nyang salah ureuëng nyang tinggai dalam kota, nyang salah ureuëng nyang tinggai dalam desa. Pakon salah? Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul kabisa." Dasar keujahatan diawali oleh keubodohan. Dasar ureuëng geupeubuet salah kareuna ureuëng hana iéleumé sajan geuh, hana agama sajan geuh, merek sagai Islam, asoe Islam sapeue tan. Meunyoe nyoe beulanjut Teungku, adak beurangkasoe duek gubernur di Aceh, adak beurangkasoe jeuet keu bupati wali kota di Aceh. Meunyoe bansa Aceh han geutem ibadat, mantong geupeubuet maksiat, bék neulumpoe lé Teungku nyang na meutamah keucewa, meutamah paké laju-laju. Aceh teutab han jeuet keu nanggroe nyang bahagia. Peue sabab? Taduek lam nanggroe Allah, uroe malam tanyoe talawan Allah. Tapeugah droe meuiman ngon Allah, walam yuqda biqadaillah, tapi geutanyoe hana pernah tatunaikan peurintah Allah. Han göt. Nyoe kali nyoe tanyoe ka keuneuk piléh peumimpin lom. Ék göt peumimpin nyang tanyoe piléh uroe nyoe? Hai ma, peumimpin nyang droeneuh piléh, beurangkapeue peumimpin tingkat kabupaten ataupun propinsi, nyan nyang droeneuh piléh nyan, peumimpin nyan jih göt ngon hana göt peumimpin nyoe teugantung bak rakyat. Meunyoe rakyat göt, peumimpin göt. Sabab nyang jeuet keu peumimpin ureuëng nyang geudukong lé rakyat. Meunyoe andai kata tadukong, tanyoe ureuëng hana seumayang, lôn nyang keuneuk peugah meunoe, bék neupeudaleh peumimpin deungoe. Ka Ka seb tanyoe tameuupat uroe malam. Desya tanyoe ngon ureuëng taupat gohlom talakée meu'ah. Bék neutamah upat lé. Meunyoe droeneuh uroe tanggai 27 neuteubiet neujak ikot pemilu, droeneuh hana neuseumayang. Meurumpok treb peumimpin hana göt, nyan kon salah peumimpin, salah droeneuh, kareuna droeneuh hana beurhak neujok suara di ateueh dasar agama. Meunyoe peureulée peumimpin beugöt, peugöt droe ilée syedara meutuwah, neuseumayang taubat ilée. Watée droeneuh neujak piléh peumimpin, piléh peumimpin kon piléh pura-pura, Teungku. Hai, bék ilée tapeugah tapiléh gubernur, tapiléh lakoe aneuëk teuh payah tajok seulangké. Tapiléh peumimpin teuh, man soe seulangké, tim seh, Teungku. Bék neungieng ateueh peumimpin. Peumimpin nyan luwah that lagée bak geuseumiké. Tim seh neukalon, nyang jak sah bak droeneuh, sinyoe neupiléh, sinyoe neupiléh, sinyoe neupiléh. Neukalon ureuëng yue-yue piléh. Na hi jih. Ho tim seh, ci lhôh ceureumen lé. Nyoe ka kubuka rahsia. Meunyoe tim seh hana jiseumayang, bék neupatéh haba jih, bék ilée droeneuh, Allah jipeungeut. Nyoe nyang kira-kira hana puas meurumpok ngon lôn teuh. Nyak kulapor keu mandum. Lôn teungku kupeugah bah meunoe na surat saja, Teungku. Raya panyang surat. Karena ilôn memang tugaih geuyue peugah meunoe-meunoe. Mandum ureuëng teungku punya rencana baik. Kiban cara teungku, droeneuh neupatéh ureuëng jak peugah bak droeneuh. Nyoe tim-tim seh nyoe. Ureuëng nyang jeuet keu tim seh, ijih ka jeuet keu tim seh, ineuk peusukses gob. Artinya na calon nyang jih dukung. Ureuëng nyang jeuet keu tim seh, neukalon na seumayang, na geuibadat, tim seh nyoe na yo keu Allah. Meunyoe yo keu Allah, neupatéh ata jipeugah. Meunyoe ureuëng nyoe hana yo keu Allah, bék neupiléh, bék neupatéh ata jipeugah. Neujak seutôt ureuëng peugah nyang beutôi. Soe nyang neudukung nyan hak droeneuh. Soe nyang neupiléh hak droeneuh. Lôn nyang ka kuyue beuet Yasin Rohul Mudi, nyang ka kusah-sah bak punyueng aneuk yatim, nyan kameudoa bak Allah beuh, bék kapiôh-piôh. Kiban lôn meudoa biya, "Allahumma la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, bék neubi peumimpin keu kamoe bansa Aceh, peumimpin nyang hana yo keu droeneuh dan hana sayang keupada kamoe rakyat. Ya Allah, neujok peumimpin hana sayang keu kamoe hana peue-peue, nyang peunteng peumimpin nyan yo keu droeneuh, ya Allah. Meunyoe peumimpin yo keu Allah, insya Allah amanah Allah Taala akan dipeujak. Nyoe lôn peugah haba lagée meunoe teungku, na sumber, na Quran, na hadis. Nyang bék neujak peugah politik hana meurusan ngon agama. Meunyoe nyan neupeugah, ya lôn murtad neuh teungku. Droeneuh ka neuneuk geusé bak aturan Allah. Pat buet manusia lam donya nyoe nyang hana rhoh dalam huköm Allah? Ci jaweueb siat. Na buet lam donya nyoe nyang hana rhoh dalam keuheundak Allah, nyang hana rhoh dalam iéleumé Allah, nyang hana geuteupeue lé Allah? Meunyoe na, jeuet tapeugah, mungken nyoe hana geuteupeue lé Allah. Man ék na nyang tanyoe peubuet hana geuteupeue lé Allah? Hana mungken hana geuteupeue. Beurarti, apapun nyang tanyoe lakukan, semuanya ada dalam catatan malaikat. Bék tapeugét droe syedara meutuwah keu seunoh hok uroe nyoe. Beulanda jameun nyang ka lheueh ipeungeut indatu geutanyoe. Jih kheueh tukang fitnah di yue poh Teungku Chik di Tiro watée geupeugeudong prang baroe jih geulawan Beulanda. Bék mayang ku bék barang-barang kahok. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, payah lôn peugah, bék roh lôn ureuëng iem bak masalah. Dasar rhot keunoe beugét, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Teukeudi hamba lôn geupeugah lé Allah, ditem meuiman, item takwa. Peue makna iman? Tayakin Allah nyang na. Keukuatan semuanya milik Allah, kebaikan semuanya milik Allah, apapun semuanya Allah yang memberikan. Gét ngon brôk, Allah nyang jok. Nyang keudua, wattaqau, maknanya takut kepada Allah. Peue makna takut kepada Allah? nyang geukheun ureuëng yo keu Allah, ureuëng tem peusiblah amar makruf nahi mungkar. Nyang makruf tapeubuet, nyang mungkar takeubah. Nyoe keuh nyoe peujuangan Rasulullah. Allah na meujanji keu ureuëng takwa, "Yaj'al lahu makhraja," han geupeugét masalah lé Allah. Allah Taala han geubri masalah keu ureuëng takwa. Masalah rezeki kon gara-gara kaya peumeurintah. Masalah rezeki kon gara-gara le péng nyang na dalam nanggroe. Rezeki milék Allah, Allah nyang bi. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bék ilée keu geutanyoe manusia, keu binatang nyang hana mita, geubi cit eumpeuen lé Allah. Ram bideuen, pat ipeugét rumoh ram bideuen? Icong kayée ilhat kah? Nan turi ram bideuen nyoe. Meunyo awak nyoe hana that ituri, nyoe na bahasa awak nyoe laba-laba. Ha, ram bideuen bahasa tanyoe. Meunyo awak modern sangen Spiderman. Nyan, makhluk Spiderman nyan. Pat ipeugét rumoh jih? Icong kayée. Kon lagée umpung ticén, bak taloe listrik jih peugét umpung jih. Peugét ju umpung nyan, ha, bahan baku rumoh pat, lam punggong jih teubiet. Soe carông ram bideuen ngon geutanyoe? Rumoh jih teungku anti gempa, anti angén badai. Anti geulanteue. Anti gempa. Nyan ban geupeugét lé Allah. Tapi Allah neujaweueb, keupeue geupeugét ram bideuen? Ha, itu keunan peutanyaan. Masa Allah Taala ram bideuen geupeugét, na meudeh kan geupeugét kaméng beuleu ngon jeuet tasie. Nyan bék meunan tutoe teuh, ka lheueh na haba kafé jameun lam Quran geupeugah lé Allah. Kafé protes Allah Taala geupeugét jamok. Ti Allah Taala geupeugét jamok, itanyong lé kafé. "Hadza fa'ala ba'udatan wa ma fauqaha." Keupeue geupeugét jamok lé Allah Taala? Tuhan kah Muhammad sakura makhluk geupeugét. Jamok geupeugét, meutateupat peugét tan, meutateupeue pakèk tan, nyang na ikab tanyoe gatai. Peue hana faedah? Ijak peugah jamok nyoe hana faedah. Soe peugah jamok hana faedah? Peusawat tempur ipeugét lé kafé lawét nyoe kareuna ureuëng Islam gohlom jeuet i. Peureuséh jamok. Jamok engku makhluk terunik, salah saboh makhluk unik nyang geupeugét lé Allah, jamok. Ram bideuen. Nyang hayeue-hayeue that makhluk nyan, tanyoe ngieng nyang hana meuho. Tapi dia itu hebat. Jamok, na tom neudeungoe droeneuh. Jamok até ipe ramé-ramé. Mupok sabe keudroe-droe. Na itamong beurita bak koran ataupun lam TV. Seumalam, jamok laga kambing. Mupok tiang listrik, na itamong bak koran? Hana. Lam seupôt ipe jamok, han ipok bintéh. Itanyoe lam peungeuh tajak, mata teubleuet, mata beuteut, keumalon hana. Jamok nyoe bola mata jamok rupanya até izoom kôb hayeue ngku. Nyan ka irumpok. Rupanya jamok nyoe makhluk unik. Óh lheueh nyan babah jamok leumiek babah leubeh bak beuneung. Tapi busot ikab kulét bui. Ci neukab idroe teuh lhèe goe puhan. Gajah lheueh ikab jamok. Karena bak ujong punggong, bak ujong babah jamok, na geupeuduek cairan lé Allah Taala, meunyoe ka ipeuduek babah jih, ubena makhluk nyang na darah di dalam badan, mandum brok iceulok ju babah jih beu. Tapi hana ithèe lé binatang laén, nyang taneuk peugah dubnan keukuatan jih. Dubna tubai kulét bui, parang tatak, ipeucèn parang. Ngon jamok bui bèh lakèe meu'ah. Meunan peugah jamok hana yum ilôn. Ram bideuen lam Quran neupeugét judul lé Allah Taala. Peue? Al-Ankabut. Na surat saboh lam Quran geuboh nan lé Allah Taala Al-Ankabut. Makna Al-Ankabut keu ram bideuen ataupun laba-laba meunyoe keunan miet nyoe. Neupeugah lé Allah, sebenarnya, rumoh nyang ka peugét lé droe keuhai manusia, tak bedanya dengan maskanah al-ankabut. Soe dub, soe kong, soe brat kuat rumoh ram bideuen dengan rumoh tanyoe manusia. Kong rumoh ram bideuen. Rumoh tanyoe meunyoe brat geumpa patah, tapi gohlom na dalam seujarah rumoh ram bideuen bicah gara-gara geumpa. Ram bideuen geuyue cok cuntoh keu geutanyoe lé Allah. Itawakal lam bideuen, treun miyueb. Na tom neukalon droeneuh. Ah, putra na ni, lam bideuen, ijak drop aneuk-aneuk ipék beuteuh. Tatanyong lé geutanyoe, pajan an lam bideuen nyoe imita amphon? Putra makhluk meutuwah nyan. Allah neupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Jangankan manusia, lam bideuen nyang iduek ipat lam angén, rumoh ipeugét meunan-meunan, ijak ikula tan, ijak beuet hana lam bideuen meutuwah nyan, tapi rumoh jih nyang hayeue nan toh, teutangieng ka neumpung lam bideuen nyan até icuet beuneueng ngon iteubiet lam punggong, hayeue jih lah ngon awak meulah. Awak meulah ka igoe mete, umpung lam bideuen hana mete. Nyang hayeue, watée ipeubeuet ipeugét phon, bék ôk ipeubulat. Óh lheueh nyan petak ata phon, bacut-bacut. Raya umpung, panyang-panyang petak jih. Soe jak sah bak lam bideuen meunoe cara peugét. Nan teupeue faedah nyoe kupeugah bak droeneuh. Lôn ka lôn kupeugah haba ngon lam bideuen. Kon apa cam jih tok nyang jeuet. Hai meunoe, makna jih tacipahami lah. Pakon Allah Taala geupeutabiat lam bideuen meunan ipeugah umpung? Sabab lam bideuen nyan, nyan inan jih teumpat imita raseuki. Inan iéh, inan imita raseuki, inan dumpeue. Meunyoe teukeudi uroe nyoe jatah raseuki jih, sineuk aneuk jamok, nyan geupeupo jamok lé Allah dalam keuheundak Allah, geupeupo bak bulatan ubeut. Nyan jamok inan meusangkot jih. Meunyoe teukeudi eumpeuen jih uroe nyoe denden ataupun bambang, nyan geupeupo lé Allah Taala meulhat jih, meulhat binatang laén keu eumpeuen jih bak petak rayeuk-rayeuk. Nyang taneuk peugah, Allah Taala geubi eumpeuen makhluk geuh, geubi eumpeuen nyang ka lheueh neucebta lé Allah, neupeugét seubab lé Allah. Meunyoe tapeususah droe, hana raseuki tanyoe lam donya nyoe, beureuti leubeh bangai geutanyoe ngon lam bideuen. Lam bideuen hantom jimita eumpeuen, meubuleuen, meuthon inan iduek, aneuk-aneuk itoh, meusiuroe hana ijak mumpo blah. Droe siagoe, hantom goe tangieng, lam bideuen maté deuh. Kareuna jih itawakal keu Allah. Tanyoe kiban cara tatoh tawakal, meunyoe memang hana iéleumé agama. Ka mak, tariwang bak thon. Allah Taala geupeugah bak geutanyoe, geuyue peugah meulalui Nabi Muhammad, "Amanu wattaqau," takwa ngon iman nyan modal udeb bahagia donya akhirat. Nyang takwa nyan soe? Manusia ngon jin. Nyang meuiman soe? Makhluk nyoe cit. Man makhluk laén, awaknyan hana geupeuwajéb lé Allah, kareuna kon makhluk nyang geupeutaklif dalam atoran udeb inoe lam donya. Ka. Tariwang bak masalah tanyoe. Peue masalah tanyoe? Amanu wattaqau, takwa. Makna takwa, menjunjung tinggi perintah Allah. Putra nyang tajunjung, putra nyang geuyue lé Allah tapeubuet mandum. Putra nyang neutham lé Allah Taala takeubah mandum. Hana teujadi takwa meunyoe tanyoe tagésé bak beurita ataupun bak peurintah, adakala bak gambaran ureuëng nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi Muhammad. Watée para sahabat geuteumanyong, "Ya Rasulullah, bagaimana kami bisa mendapatkan ketakwaan?" Nabi neujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." Orang nyang istiqamah bak mita iéleumé syariat, ureuëng nyang teutap geujak beuet uroe ngon malam, ureuëng nyang geutem jak meurunoe lagée peurintah Allah, peurintah Rasulullah, insya Allah Nabi peugah, gata akan menjadi ureuëng nyang takwa kepada Allah. Ureuëng takwa keu Allah hana yö geuh keu peue laén, hana yö keu susah udeb lam donya. Pakon? Kareuna gobnyan geuyakin na Allah Taala. Nyang jeuet keu masalah inti tanyoe malam nyoe, mak, tanyoe nyoe nyang ka jeuet keu mak, tanyoe nyang ka jeuet keu yah, peurintah Allah meulalui Nabi Muhammad dalam Al-Quran, Nabi neuteurimong wahyu, Allah neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullah walyaqulu qaulan sadida. Nyan peurintah resmi. Makna jih lagée nyoe, tapeugah singkat mantong. Allah neugambarkan dalam ayat nyan lhée boh kalimat. Meunyoe takalon makna harfiah, lhée boh kalimat nyoe semuanya bermakna takut. Khasya artinya takut, khafa artinya takut, ittaqullah, falyattaqillah, falyattaqullah juga makna jih takut. Lhée boh kalimat sama makna, meunyoe taboh makna terjemahan bebas. Tapi, meunyoe takalon makna murad, akan jauh berbeza. Makna yakhsya, hati-hati, waspada, nyan khasya nan. Meunyoe neukheun dalam Al-Quran, khasya, ataupun bahasa Arab, khasya. Soe nyang na hati-hati deungon amanah Allah? Soe ureuëng nyang na geupeugét peutimbangan geumudeb lam donya nyoe di ateueh keuheundak Allah? Allah neupeugah lam Quran, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang yo keu Allah, artinya para ureuëng, ureuëng-ureuëng pilihan Allah, nyang ka neupiléh lé Allah neubri iéleumé agama. Ureuëng nyang ka na iéleumé, gobnyan han geupeubuet beurangkaho, Teungku, meunyoe masalah bah meuurusan deungon Allah. Nyang keujeuet para alim ulama, gobnyan hati-hati dalam berbicara. Uroe